komwe tachokera ambiri simukudziwako, koma komwe tikupita mwina nonse mungalote. Olo atinyoze kapena atipope akumila asakudziwa, ife tikumanga milatho kuti iwo awoloke. Golide pankono, golide pakhosi, chimfana cha hadi kugwesa mkunda wa Hennessy opanda masofti. Akuhasa ngati venda muvulireni chisoti, mwagundika ndi kuchena akasinika ndikachani kwa chikhwaya cha mangochi. Phulusa kuphulusa, doti kudoti. Anazipereka ngati nsembe mani nkana ali goti. Timu ndi yathu mani simukudziwa kodi, udya benchi mphwanga ukalimbana ndi kochi. Majesi ali ndi ife mwangosonkha mafuwa, akafusa zoti dolo ndani auzeni kuti akulu adati samalozelana dzuwa. Afana akaduka kubisala maposti kufuna kutchuka, afana adyera mwina poti ndiwo palibe amasusa. Ndati ndikuziwiseni ulemu samagula. Kuphaka life osakhuta, isi drip mani uku ndikuchucha. Ngati tinatereka limozi tose tiyiphula, osaopa beti mani moyo undijuga. 1